Bak burada ne var? Teyze oyuncak. Evet, oyuncak. Teyze bunu açsana. Açalım mı? Hadi teyze açayım mı? Oo teyze. Teyze. Efendim aşkım. Bu ne? Bu kimin bak? Bir saniye. Bu doğdu. Burada neler var? Bu. Teyze. Bu açsana bunu. Bu ne Hasan Ali? Bu slime. Slime mı? Bak bunu açsana. Tamam, açalım. Ver açayım. Bu hamur. Bu hamurmuş. Evet, bak hamur. Teyze bunu açsana bu. Bak. Teyzeciğim. Açamıyor musun? Bak bunu yap. Bu anne. Teyze bunu aç. Bak bunu yap. Artık yapsana bunu. Teyze. Efendim? Bana bu yapsana. Birlikte mi yapalım? Hı. Tamam, Bu yapalım. mavi ayıcık yapsana. Bu yapsana. Teyze. Efendim? Bu ayıcık yapsana. Tamam. Gel teyze. Şimdi. Yapayım. Sabah. Yardım etmemi ister misin? Tamam. Hamurları mı açıyorsun Hasan Ali? Ne yapayım teyze? Aferin sana. Ah düştü. Burada ne varmış Hasan Ali? Bu çarşın değil. Bu ayıcık. Şimdi ayıcık. Ben de oynayabilir miyim? Evet. Bunu ben de yapabilir miyim? Bu Evet. olmuş. Yapsam. Evet. Çok güzel oldu. Aa, Çok güzel. çok güzel. Ayıcık mı oldu? Ama şimdi. Teyze olmadı. Olmadı mı? Olmadı. Beğenmedin mi? Bu beğenmedi. Bu hamur oldu. Şey güzel olmuşsun. Gördün mü? Şey güzel. Beğendin mi? Şimdi. Bu şimdi. Evet, şimdi ne yapacağız? Hamurlarımızı açıyoruz. Teyze ben yağı yapıyorum. Evet. Hamur yapıyorum hamur. Şimdi. Oldu. Şimdi yeşil hamurumuzu mu açıyoruz? Tamam teyze. Evet, tamam. Şimdi oldu. Vay canına. Vay canına, çok güzel oldu. Olmadı ya. Olmadı mı? Yine mi olmadı? Bu olmadı şimdi. Tekrar mı kırmızı ayı? Teyze bak bu ayıcıklar varmış. Kırmızı ayıcık. Evet, çok güzelmiş. Bu şimdi. Oldu. Evet. Vay canına. Vay canına, çok güzel oluyor. Teyze bunu atsana. Bacım teyze. Çok güzel oldu. Ben ayıcık hoz. Teyze ne yaptım hoz? Oo, sarı, çok güzel. Sarı at mı yaptın? Al, yardım ettim. Bu Evet. çarşan. Teyze artık çarşan.
Teyze havuz yaptım sana. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Benim için mi yaptın? Bak. Oo, çok güzel. Teyze bak tavşan. Tavşanı da mı benim için yaptın? Bak. Çok güzel. Sarı bir tavşan. Şimdi oyuncakları topluyoruz. Tamam. Önce tavukları. Teyze sürpriz tavukları. Teşekkür ederim Hasan Ali, oyuncaklarını topladığın için. Tamam teyze şimdi topluyoruz. Hadi. Teyze. Evet, el salla, kapatıyoruz. El salla. Hasan Ali, bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.